voici en présence de la Suzuki Baleno, une nouvelle citadine qui arrive sur le marché en complément de la Swift. Alors elle a comme argument principal une habitabilité record, vérifions ça tout de suite. Disparue en 2003, la Suzuki Baleno revient dans la gamme du constructeur japonais. Cette nouvelle citadine, concurrente des Renault Clio, Peugeot 208 ou autres Volkswagen Polo, vient coiffer l'offre en se positionnant au-dessus de la Celerio et de la Swift. Longue de seulement 3,99 m, soit 14 cm de plus que la Swift, elle affiche un style plutôt classique, mais pour autant pas désagréable lorsqu'on l'observe en vrai. De série, elle reçoit des feux au xénon et des jantes alliage de 16 pouces. Le second niveau de finition, celui de notre modèle, ajoute les poignées de porte chromées, les feux arrière à LED, un discret béquet de toit et les vitres surteintées. Contrairement à la Swift, elle ne dispose pas d'offre de personnalisation. À bord, point non plus de fantaisie. Une seule harmonie de teintes sombres constitue cet habitacle. Dans l'ensemble, la ploche de bord présente bien, la finition et les assemblages sont bons, même si le choix des matériaux reste en deçà de la concurrence avec des plastiques durs. Pour autant, la Baleno sait se montrer moderne au vu de ses équipements. Elle se dote par exemple de l'accès et du démarrage sans clé, d'une caméra de recul, des sièges chauffants, du freinage d'urgence et même d'un régulateur de vitesse adaptatif, inédit pour la catégorie. Seuls les essuie-glaces automatiques manquent à l'appel. Le système multimédia repose sur un écran tactile de 7 pouces, manquant un peu de réactivité mais simple et ergonomique à l'usage. Il est doté de la navigation et compatible Apple CarPlay. La position de conduite est bonne, le volant en cuir réglable en hauteur et en profondeur est agréable à prendre en main, et derrière lui, les compteurs au cerclage bleu encadrent un écran LCD affichant une multitude d'informations. Pour les faire défiler, il faudra néanmoins passer par les tiges fixes du tableau de bord. Hormis ce détail, l'ergonomie générale ne nous a pas fait faux bond. Alors que la plupart des citadines ont bien grandi, la Baleno, elle, conserve une taille compacte tout en offrant une habitabilité record. Aussi longue qu'une Peugeot 208, elle offre bien plus, quitte à se rapprocher de la catégorie au-dessus, c'est vous dire. L'espace offert aux passagers arrière est très important, une générosité qui satisfera tous les gabarits. Le coffre n'en est pas non plus en reste, avec un volume de chargement compris entre 355 litres et 1085 litres. Si le seuil de chargement est un peu haut, on apprécie en revanche le plancher plat, obtenu en rabattant la banquette arrière. Pour son lancement, la Suzuki Baleno reçoit sous son capot un bloc essence 1,2 litre dual jet de 90 chevaux, qui peut être accouplé à un petit système hybride. Fin mai, un bloc 3 cylindres turbo à injection directe de 111 chevaux sera proposé. Le 4 cylindres dual jet de 90 chevaux développe un couple de 120 Nm à 4400 tours minute, un chiffre certes moyen sur le papier, mais au final suffisant pour déplacer cette citadine, quel que soit le trajet. Avec une boîte manuelle à 5 rapports bien étagés, elle se montre assez volontaire. Reposant sur une nouvelle plateforme qui servira de base à la future Swift, prévue pour l'année prochaine, elle se montre agile grâce à son poids menu, entre 865 et 935 kg selon les versions. Cet avantage prime également sur la consommation, nous avons obtenu une moyenne de 5,4 litres au 100 sur un parcours composé d'agglomération et de trajets routiers, sans jouer à l'économie. De quoi compenser sans mal l'absence de moteur diesel dans la gamme. Jugée donc plutôt sobre, la Baleno vous obligera tout de même à passer régulièrement à la pompe, en cause son petit réservoir de 37 litres. Côté confort, l'amortissement de la petite citadine nippone est satisfaisant, malgré quelques trépidations à faible allure. Nous avons également pris le volant de la version SHVS équipé d'un petit système hybride. Ce dispositif est composé d'un alterno-démarreur et d'une batterie au lithium-ion placée sous le siège conducteur, qui assiste le moteur en phase d'accélération jusqu'à 3900 tours minute pour combler le manque de couple à bas régime. Dans la pratique, ce module est transparent puisqu'il fonctionne en toute autonomie, on note juste la présence d'un stop and start qui au passage se montre discret et rapide. C'est en milieu urbain que nous avons constaté une différence avec le précédent moteur. Les départs se font avec plus d'aisance et dans certaines circonstances, nous n'avons pas eu besoin cette fois-ci de faire tomber les rapports. Une légère baisse de consommation a aussi été constatée. Cet agrément supplémentaire réclame 970 € à l'achat, un choix donc discutable qui profitera surtout aux usagers exclusivement urbains et aux professionnels qui bénéficieront d'une TVS exonérée pendant 2 ans.
Enfin, l'ultime atout de la Baleno, c'est ses tarifs très bon marché. Affichée à partir de 14 490 € en version de base privilège, elle offre les jantes alliage, la climatisation, un système audio compatible MP3 et le Bluetooth. Le second et dernier niveau pack ajoute tout le reste pour un surcoût de 1 700 €. Cette nouvelle citadine a de sérieux arguments pour plaire. Avec son excellente habitabilité, ses équipements complets et son appétit mesuré, le tout à un tarif abordable, elle devrait trouver preneur sans nul doute.